Kangtero sini bo Smai TV YouTube channel bai kongplay tongnai jo to mam phata kongko hano pyong no khakchamuni chubai ya phayo ini yo noni panrao ke hakaut mati malapati se 48 Karamchara ni tolo tongnai Chiching chora BC ni tungsung tongnai lugo rao Lama hamya ake tui bai ye tha ni Lama Yakhrai hamya snungnai rao chrai rao ake bangma gbing tai biaram umpo khokchui ma khiye baklai basa khokchui lai tongo ake browni thingyo election ni puare ke ba thongrom do role mdol do no phaiye bangma kaut maro sai phayo bo khokchui mono pho joto nong kui bai thang bai no nai thang himba rang pho bodi khiye chrai haros no nai raw ake binte biaram ong nai raw ake trek bangma hathi raw thang phai on nai maro je khokchui tomo bono nuye tini su phai ko jai kheri ako moni bo ye tini bo parani lugo ro khorang tuisa ha ake state government are ke ba to o hathe haba ground tonai are ke ba ADC ni haba ground ye tonai ro ni sakawo kauk sai mo laru ha are mi phaide khnai nai leina broni khudi yo ma kaw mo bai ko ya de kot ma ka ham bai nangbo kot ma no sipai ton ani bo pan da bo joye kong thai ton ding tin Smai TV YouTube channel bai akhero no kauk sai nim chupio bodi kot marao je thin jaga wo para hapsu ha kona wo tonai rao nrao pono nu soe tongkhe bodi kaut mare kha bodi chapap tang rao nrao pono kasari nim chukhe kronglai de jinis Smai TV YouTube channel bai jotono khaksa khazan takhok tai bukhok song mo chiching chora bisibe khobjak o kamini lukurok lama lampiri hamya belai jingjal yak siagara bazar hati sakhamnok rogo thana hangkai belai kheno borokni jingjal asayo hne kokma rahman bisingti khlai ang tini borokni khuktei khlai khananan bagai ma phaiga tai norok chaikre nai tongde borokni khuktei khlai tamsa lamsoko dara no tini norokni je yangor thangmani parao thangmani bridge kari ngmani tiye nang tam sanamusu mana tini mo jeng wati pantai phaikan kai mana badar nor up down khainani phaikan kai mana lam limil oro cherra khamera mana samote yapir dera kalayo ngai poda pai jeng badar ni phaikan kai hati bag rok bai mana merung mai kha pai to hai ngai oro jeng kai sa kosto go samote poda rok bai kalayo hati bati samote nosto go khub kosto mana mokai sa jeng yakhrai মানে মানামুসুং মানে haste hafang no tabuk jehetu ruling government tong tai ADC hafang bonai khulai tong nai nang borong ni thane tam koi mung tong norok yango nok thang tane nong ni je problem ung tong mane thanglai su khainani abono tiye nang borok no tamo koinen musung abo or laman bagai ke kaisa jeng mana mangkai mana jeng hamo mana babo kaisa bono mana jeng binamsung mane yang o bridge yakhrai tei khlaiei yang lai thangnai kami rok nok nukhung khung sukrok tong onek kabang tongo jang emne odang 40 50 ni upor tongo jang aboni sigang noro o lama rokni bagai thang him khlainai neta rok bai kokda salaika abo saman se ba parani yo hem thang se ba go se sakal jangai মানে সাধারণ বড় সাইজ বা তামাং না ডকুমেন্ট ন বানাই না bisi busuk romo yang para khajagi tong mani অনেক বছর অঙ্কা 40-50 বছর omo haike no noro o yang ya o yakhrai ti kheno surai khona school thanai rok bra tong yang ti kheno thango okay ওয়াতি পান্তে চাই মানে কষ্ট গঙ্গা noro hati bati bazar hati ro khai phai puro go o lama tinyo thang phai khlaina bele okay surai khonai ro yang tin mangno par mango চেরা রব কোন সময় দেরাগো কালাই কেতে মানে কালাকে মানে চিনিয়াবো mo bo bisibe khobjak dara মখাই চিচিং ছরা গাছ হবা bo assembly ni bisingo klai বারিন্দর রওয়াজা পারা assembly ni bisingo klai মনো 48 Karamchara atul Karamchara ni bisingo khobjana o kamini mungki saikhnai gari বারিন্দর রওয়াজা পারা neni sin mungkai dara ani kai সম্ভাবতি পড়া nang khai o kamini tongnai nong khnable dara neni khai ani bumkai doinar tantir pra angbo ireno tongo ching sargo aipong toirok torkhang ka ekdom kostok pule wati henge ekdom kalayo asliyo hingga jemon
Motorong no kya bridge rok bos kalbar rok pungkai rok hangke khub hammani play sajang mani sung khub kosto ke solai tongo norok oroni 48 Karamchara ni MLA MDC rok phaijanai phika nai pia norok kok da riman rok tong borok no kok kasarma rok to tong to agio rojak mane tabok to ongje je roman to sobai ako play lai thangnai lai thangnai bidan sabha rok nong yang meeting misel phaiye dal bidal party ni lukurok neta rok phaiye khlai thango afurok nor no tam kok kasari klang ai photo saple ronai lam hamya lam salami ronai bridge salami ronai jemon karen rok osubida to nyungen rok obor torong saple salami ronai hinai takbo to phaiako enkai sakango rothoparago phale phaijak enkai mukhe barendra parai sobai ako play jehetu phainai buskang loksabha phaitongo hinkai nor lai thanai bo ahike nor no kok rei klang mani tabuk nor ne khawa bo hai khadumong tong oboto je bok je saikalang mani sakang roko phainai hinai phaiya khaipeya naipheya enkai kha to aifle খাই হেলে থাকা পড়ে মানে বক খাই রে ফাইজানে দেখতে bakha ta hai মানে তো অনেক দেখা বলে jodi phaike gar ke hamja kaung pole salami rok hangkai norok to je kuno government phanungthung edisi hafang phanungthung state phanungthung je sapano sanam dinan baisi kok hai dibana kebuni against hamya samania je samung kaham khlairnai unayan khlainai na hamkare khlainai bo no norok koi bla hayat ba jorabo parting no bo kaisa no hamya bo ya joto parting no hamo যে পাতি খাইবো মানে লামা লাম হামনে জায়গা লাম হামনা নাংনাই সংশোধন নাই প্লেস কারেন্ট করে যা কারেন্ট তো নাংনাই অন্তত অব দ্বারা অব ব্রিজ বুসুরক ঠুকনা অনেক 100 ফুট 100 মিটার নি পুরো হ্যাঁ 100 মিটার ya কম সে কম 20 ফুট হলে সংনাই orni klai keder rogong hangkai serai khonai hati rok phai tui phaipuro klai hangkai mane no chini langma arinan phano sansong ab haitana একদম কাছ গই সংনাই কাঠল থাকলে hangkai paithago haste hafang tai edisi hafang no naikolnai government rok no norok paithago tamo saklai musung kisa saklai risri মানে তিনি লামা ফাই বংনাই ফিনা নাংনাই নাফিন কে হামদাং মানি অবতরং মানে সালামি রহায় ও যে ইয়াখাই একদম বং ইয়াখাই মালিক দং মানি কোনো কে সালামি রকা তানা বিদেশ রকম মানে আমখাইসা সালামি রকা কোন রকম চলে drop thang phai khai drop ta julan bridge abo hai rok pano na kaham hai phai buini hai nang ya hampano pakani ya phano na bele hambai